Waghfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala. Wa nafa'ana bihi bi ulumihi fi daraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan dawuh sapa al-Imamul Qushairi, Imam Qushairi. Jelas nggih? Fi risalatihi dalam kitab risalah Imam Qushairi. Rupane dawuh Imam Qushairi, al-ikhlasu ta ikhlas. Al-ikhlasu ta ikhlas sing jeneng ikhlas. Iku ifradul haqqi ngijiaken Allah zat kang hak. Sing jeneng ikhlas niku murni lillah. Murni ngijiaken maring Allah. Tidak karena selain Allah. Subhanahu kelawan maha suci Allah. Mulai ngijiaken maring zat Allah sing hak niku fit taati ing dalam taat, mengikuti perintah, wal qasdi lan sejane tujuane. Jadi segala ketaatan yang kita lakukan nek saged ikhlas murni kanten datipun Allah Subhanahu wa taala dan tujuannya juga lillah. Jenengan golek ilmu, jenengan salat, jenengan ngaji, jenengan ngamal baik, jenengan bekti karo wong tuwa niku maksude nggih tetep taat kanten mengikuti perintahnya Allah. Ora karena bekti karo wong tuwa men ditokokna montor boten. Bekti karo wong tuwa bekti, arep tokokna ora ya tetep kanten menjalankan perintah Gusti Allah. Jadi bektine karo wong tuwa nggih lillah. Wa huwa utai ikhlas. Wa huwa utai ikhlas iku ayurida yen to ngarepaken sapa wong. Yen to ngarepaken sapa wong bitaatihi kelawan taate wong. Ngarepaken ataqarruba ing ngeparek. Ataqarruba ing ngeparek ilallahi maring Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dunasain dudu krono swiji-wiji, bukan karena sesuatu. Nek sesuatu berarti selain Allah. Nah kalau kita niku kok taat terus tujuannya ibadah tujuan apa mawon kok karena sesuatu, ya berarti Allah dikalahkan. Maksudnya ngalahkan maring ikhlas. Akhara kang meneh. Dunasain akhar. Bayane mintas sonnoin, nyatane gawe-gawe tasono niku nggih perbuatan yang dilakukan. Limakhlukin krono makhluk. Limakhlukin krono makhluk, apa-apa nek digawe krono makhluk. Kenyong arep ketemu karo wong dandane sing apik. Dandane niku ya dandan iki hormat mawon. Dandan niku men niatipun rapi nggih tetep lillah. Ketemu nemoni tamu, ya tamu niku nggih duyuf niku nggih. Niku nggih niate keranten memang nemoni tamu ramah karo tamu niku perintahipun Gusti Allah. Jadi lillah kabeh. Limakhlukin. Jadi bukan karena makhluk. Au Muhammadatin. Au Mahmadatin boleh. Au Mahmadatin kayak Al-Simah. Al-Simatu salis tondo. Al-Simah niku nek cara bahasa sikine atribut. Au mahmadatin atau pengalem ngindanasi mungguhe menungso. Atau kita melakukan sesuatu karena manusia juga karena main dilem nari menungso. Wah, nek nyong nglakoni kebaikan kan saya dicap sebagai orang yang baik kan gitu. Jangan seperti itu. Kita harus melakoni perbuatan baik, ya tetap langgeng Gusti Allah. Itu usah. Memang angel, memang sulit seperti itu. Tapi kalau kita sudah tahu dengan sedikit, ya insya Allah. Au mahmadatin mindan nas. Au mahabbati madkhil kholqi. Atau seneng pengalami makhluk, seneng dilem makhluk. Saya membuat acara sukses, wah responnya masyarakat, waduh memuji, waduh.
Sapa dhisik, waduh rasanya siapa dulu kan. Akhirnya ketika kita niku melakukan amal perbuatan, biarpun itu perbuatan soleh, perbuatan baik, tapi tujuan dan perbuatan taat niku boten kranten lillahi taala, tapi kranten kepangin delem naring menungso. Hanya ingin mengharapkan jempol, dijempoli rasanya wah marem banget. Nah niki si mereka kan ganjarannya hilang. Au makna atau makna siji minal ma'ani saking pira-pira makna. Siwata korobi kang sakliyane ngeparep bihi kelawan taat ilallahi ta'ala maring Allah subhanahu wa ta'ala. Atau segala sesuatu perbuatan yang ngeparek maring Gusti Allah tapi niatnya itu beda-beda. Arab jenengan sregep puasa ora mung nang aring Ramadan tok puasa Senin Kamis. Nek nyong puasa Senin Kamis tulih nah anake bele-bele orang gurune disenengi, engko naring kancane disenengi. Nyong puasa Senin Kamis ngirit. Nyong puasa Senin Kamis men gering, men kurus, men ora lemu. Janjane niku tanggung. Lho puasa kok kepengen gering. Puasa ya lillahi ta'ala. Seketok penak. Kok efeknya oleh gering? Ya alhamdulillah. Jadi efek baik lainnya ibadah lillahi ta'ala. Makanya tingkatan kelas atas ketika ibadah niku kepengen oleh ridhone Gusti, ora kepengen mlebu naring surga. Surga itu adalah ciptaannya Allah. Tapi otomatis ketika orang niku kok diridhoni Gusti Allah, tempatnya wong sing den ridhoni manggone naring surga. Ora usah dadi tujuan. Niku nek kelas atasnya. Warawalan cerita sapa Imam Qusairi bisa nanti kelawan sanati Imam Qusairi nganil Fudail saking Imam Fudail kala dawuh sapa Fudail tarakul amali utai tinggal ngamal min ajli nasi saking are menungso iku riya unriya. Saya mau Jumatan. Ya Jumatan. Tekannya mandan keri. Dianis pada jagong nyong arep salat sunah. Salat tahiyatul masjid atau qobliyah Jumat. Tapi tekane wong kok nyong tek lah ora kepenak lah, jagong bae lah. Jadi ora kepenake bukan karena lil tapi ora kepenake karena dideleng wong. Itu kan riya. Jadi segala sesuatu kok bukan karena Allah. Kepen salat ya salat kepen ora wis dari jagong mesti mawon. Urusan rasa kepenak karo menungso. Karena itu adalah ketaatan. Kalau melakukan ya oleh pahala, nek boten pun tidak akan mendapatkan pahala. Itu kok mau. Jadi karena meninggalkan sesuatu karena menungso itu juga riya. Lah nek ngamal wal amal itu ngamal min ajlin nas, tapi juga lebih parah. Kalau kita melakukan amal sesuatu karena manusia itu syirik. Itu syirkun syirik. Saya melakukan sesuatu karena memang dilihat orang, biar disanjung orang, biar dipuji orang, ini namanya syirik. Jadi dia makan syirkul khofi. Dia termasuk golongan riya. Itu Imam Fudail mengatakan. Jenengan kita niku umpama melakukan ngamal soleh. Sedekah napa-napa. Akhirnya disiarkan kepada orang. Kan ini pamer. Mendianggap baik, mendianggap ahli dermawan dan sebagainya. Ini ya syirkun. Karena yang harusnya ngamal soleh itu karena Allah, tapi karena biar dipuji oleh manusia. Niku lek cara niku bukan syirik jahernya, tapi niku syirik khofi. Niku keterangan komplit tentang ihyawan tenarik hikam niku wonten. Nek syirik sing jaher jelas nggih. Tuhan ada dua, Tuhan ada kan jelas syirik menyekutukan Tuhan. Tuhan ada dua, yang satu menjaga langit, yang satu menjaga bulan. Nah, itu jelas syirik jelas. Niki syiriknya syirik khofi, seperti tidak menyatakan tapi keyakinannya ke sana. Karena seluruh ngamal ibadahnya bukan karena Allah, tapi karena biar dipuji oleh manusia, biar mendapatkan harta benda dan sebagainya. Makanya wal ikhlas utai ikhlas. Iku ayu wafiyaka.
Iku yu'afiyaka yen to marasaken ing sira. Yen to maraseni sira sapa lugu sala minhuma saking karone tarkul ngamal wal amalu min ajlin nas. Makanya solusi satu-satunya biar kita niku meninggalkan amal karena manusia ya, melakukan ngamal perbuatan karena manusia ya hukumnya syirik, maka jalan satu-satunya keluar adalah kita niku kon kudu bisa ikhlas. Kita belajar ikhlas. Walidhalika lan krana mengkono. Walidhalika lan mengkono. Walidhalika lan mengkono. Adumat aku ngakan niku. Apa sumbas tentang ikhlas niku? Ahjamu mundur sapa sufiyah. Wa radulan mengo sapa sufiyah ngan kasirin saking wong akeh. Ngan kasirin saking akeh minal a'mali saking pira-pira ngamal perbuatan al-dhahirati kang dhahir. Al-dhahirati kang dhahir. Allati yo a'malu dhahir lin nufusi maring pira-pira awa-awaan. Ilaiha maring amal mailun utai condong. Walailun tetep pada nufus biya ing dalam amal iku gharadun sejo wamat amun lan pengarep-ngarep. Malam tasoha ai malam tasiha selagine ora soheh watas fulan ora bening fiha ing dalam amal apa an-niyatun niat. Karena ahli sufi itu ketika mau melakukan amal perbuatan dohiriyah, puasa sunat wajib jelas wajib dilakukan. Puasa sunat, sholat sunat, pelanu sing. Ini benar-benar ditata hatinya. Soalnya kalau ditata hatinya ketika melakukan suatu kebaikan, ini nanti malah dibarengi dengan li ajlinas malah jadinya syirik. Akhirnya malah membatasi kadang. Jadi wonten ceritanya suatu ketika Imam Syafi'i kalau tidak salah itu berkunjung ke rumahnya sahabatnya, itu imam lah. Jadi sekurun, kalau tidak salah pun juga imam besar. Lah anaknya sing ketamon niku penasaran sekali. Oh ini loh namanya Imam Syafi'i, seorang imam besar. Akhirnya anaknya ini sengaja nggak tidur malamnya nih. Sengaja nggak tidur, diintip nih. Caranya ngapa baik jane wong ngene Imam Syafi'i ini kok sampai imam besar begini karangannya banyak dinut sebagai madhab dan sebagainya. Ternyata biasa mawon, jadi bar sembahyang mungkin bang maghrib isya terus sare teng mriku ya sare biasa, tahajudnya walau pun di situ pun seperti biasa, bangun ya sudah subuh gitu kok. Jadi kados niku ini walau alam nih, tapi saya pernah membaca seperti ini. Tamannya disitulah rahasianya. Jadi disitulah rahasianya ketika itu ngamal dohiriyah itu tidak. Tapi ternyata ketika setelah malam, niku Imam Syekh terjaga terus mikir. Ini jenengan ibadah tafakur. Ya. Yang mau lagi ngarang kitab ini, mikir ngene-ngene. Oh ya ngene-ngene. Jadi tetap otaknya bekerja. Tidak harus dengan ngamal perbuatan kados dene ya misalnya bukan lagi menyepelekan yang kelihatan orang seperti sholat, seperti sholat sunnah ya. Bukan sholat sunnah wajib jelas, seperti sholat sunnah ataupun deres wiridan ya. Biasanya kan kalau kita mengecap orang alim kan malam nang kamar wiridan. Oh sing gede-gede terus lo enggak. Tafakur ini juga termasuk salah satu napa jenenge ngibadah. Dan ibadah itu termasuk ibadah sing agung, yaitu mendekatkan diri pada Allah Subhanahu wa taala. Kan juga nggak dilihat orang. Tafakur menang. Orang tafakur menang mikir-mikir, kayaknya no karena duit tiba semiliat ya, waduh, tuku motor, tuku kacamata, gonceng cewek, alah, niku jenenge ngelamun nih. Ya, malah kemaksiat. Jadi mikir tentang ilmu. Waktu ketika benar-benar mau melakukan ngamal soleh, ini benar-benar ditata. Ngamal soleh dohiriyahnya juga ditata dengan batiniahnya.
Fiha an-niyah, niatnya juga ditata betul. Wa'an lan temen senek kelakuan. Yen wa'in ngadumat lan lamun agung. Apa amal? Binatil ngawami ing dalam peningale wong awam. Fakot aba mongko nyegah sapa batu sufiyah. Fakot aba mongko nyegah sapa batu sufiyah. Bahkan ketika dia itu melakukan kesunan-kesunan sing membuat orang ini takjub, orang awam tapi ini malah ditinggalkan oleh orang-orang sufi. Karena apa? Karena ini untuk menjaga malah banyak pengikutnya. Orang menyanyi, jangan sampai puasa, jangan sampai, jangan boleh sembahyang, sewu semalam. Jadi ketika kok jadi di mata para awam itu agung, ini malah ditinggalkan. Waktu abah, moh dilakukan. Nah kira-kira ngerti akeh wong biasa apa kan sendiri. Biasa anak wong sing mboten ngerti ilmu, ngerti akeh wong ada kumik-kumik. Men diarane tukang wirid. Subhanallah, alhamdulillah, wassallallahu subhanallah. Kajan kiai ini mantap. Ini malah menandakan kegoblokannya. Dosenan iki, astagfirullah. Subhanallah, insyaallah. Lebay niku jenengan. Lebay jenengan. Biasa mawon. Karena wong akeh malam. Lah nek dhewekan monggo. Nek dhewekan arep jengkelit arep papar tah napa jenenge maca hamdalah istighfar sekemenge monggo nek dhewekan. Tapi jenengan dhewekan ya jalan leker turu. Karena memang ketika sendiri tidak ada yang melihat kecuali Allah Subhanahu, disitulah nanti nilai ketinggian ilmu. Dan itu yang tahu sesama para wali, sesama para kekasihnya Allah. Jadi ketika kekasihnya Allah pada bebisik maring Gusti Allah di tempat-tempat kesunyian tidak ada orang, ini saling kontak. Walina siji nang ngaring Kebumen, siji maning naring Wonosobo, siji maning nang Jakarta. Kontak. Bukan kontak manusia, tapi kontak batiniah antara para wali. Makanya layariful wali ilal wali kan. Tidak ada yang mengetahui derajatnya seorang wali kecuali sesama wali, sama para kekasihnya Allah Subhanahu. Jadi nek wali malah ora gelem ngamal perbuatan niku dilihat oleh orang awam sing dadiaken digungaken. Wa in antumat finnatil awam faqad aba moh warafadho lan buang sapa batu sufiyah alimarota ing dadi pemimpin wal wilayata lan dadi penguasa. Males. Jadi tidak mau mengharapkan kalau ditokohkan, dijadikan imam, dijadikan males. Padahal kalau orang awam kepengen jadi pengarep. Jadi pengarep mau akeh, mau duitnya akeh, mau digaji, mau di ini kondines. Kan seperti itu akhirnya kesananya. Kalau ahli sufiyah kot aba, tidak mau. Ngalangahdil khulafa ingatase mangsane piro-piro khalifah ar-rasidina. Ngalangahdil khulafa ingatase mangsane piro-piro khalifah ar-rasidina kang nuduhaken kabeh, kang nuduhaken kabeh. Bahkan di zaman para khulafa ar-rasidin pada menyendiri, tidak mau berebut kekuasaan. Itu seperti itu. Jadi haliyahnya para ahli sufi itu memang benar-benar haliyah untuk menjernihkan hati supaya tidak tercampur dengan dunia. Dan yang lebih kuat dan yang lebih niku kados dene dawuhipun Habib Lutfi, ketika seseorang menjabat sebagai apapun itu cukup di tangan asal hatinya tidak terikat dengan jabatan posisi tersebut. Nah itulah disebut sebagai orang zuhud atau orang-orang ahli sufi. Wa kasiran lan hale akeh. Wa kasiran lan hale akeh. Minas sahabati saking sahabat. Ya, banyak yang sahabat seperti itu, termasuk Uwais Al-Qarni. Ya. Menyendiri. Bahkan ketika dia datang ke sahabat Umar, tahu derajat ketinggian kewaline Uwais Al-Qarni. Walidzalikal kalau mengkono-mengkono adumat ngegungaken aidon halimaleh padha karo kang adumat kang awal niku dawuh Imam Qusyairi niku
Walidah walidah jamu niku. Harisu padha lubo sapa Sofiyah. Harisu padha lubo sapa Sofiyah. Lubo niku nggih. Lubo kan semangat. Lubo. Harisu padha jaga nggih boleh. Harisu padha lubo sapa Sofiyah ngala ikhfa ima ing atase nyamaraken perkara. Semangat untuk menyembunyikan ngamal perbuatan baiknya. Harisu padha lupa sapa siyang ala ikhfa ima ing atase nyamaraken perkara. Podaru kang kuwasa sapa Sofiyah min a'malihim saking pira-pira ngamal perbuatane Sofiyah. As-solihati kang bagus, perbuatan solehnya di tiap hari membaca sholawat ribuan kali, tiap hari membaca nopo, tiap hari selalu. Tapi disembunyikan, tidak pernah ngomong ngomong. Ya kalau memang ini adalah hubungannya dirinya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setengah ikil mengatakan ketika seorang wali, contoh kayak terkenal niku naring santri niku wonten Gusmi Ploso niku, diri beliaunya berbicara biasa. Tapi ternyata hatinya selalu membaca Fatihah. Jadi kadang ketika berbicara dengan orang lain, tapi hatinya membaca Fatihah sampai 10.000 kali. Itu seperti ini. Min amalihi as-solihah. Nah kaya nangaring Syekh Husin Bendo niku pendiri Pondok Bendo seperti ini. Ketika sudah tingkatannya tinggi, oleh Allah diberi ilmu mukasyafah, terbuka semua. Terbuka rahasia. Nah kalau tamu arep ngapus ngerti. Pokar mengene mumat utang ya. Nggih, urung ngomong wis. Nasikan anu hanya raut wajah. Butak teman kaken utang ya nggih. Ini enggak, jadi ngerti hati nih. Apa yang mau dikerentek tahu. Muka sawah. Tapi tidak mau. Wah, ini kalau terus banyak orang yang tahu, terus akhir-akhir tamu, ya bahaya nih. Akhirnya nyuwun maring Gusti Allah supaya ilmu itu dicabut. Ya Gusti dicabut mawon. Ngenjing mawon dipun gantos wonten ing alam akhirat. Nek dewek kok saya mendapatkan ilmu seperti itu bisa ngerti atine wong langsung buka plang, buka praktek. Menerima solusi segala masalah. Waduh. Tiap masalah 1 juta. Nek wong 1 sih 100 juta wae. Bayang naik duit tok ya. Akhirnya kan niku. Buka praktek. Lah sekarang parah, wis buka praktek anu nglomboni. Aduh wis parah banget. Menghilangkan penyakit. Sebenarnya nglomboni. Ketone itu wow, sangat. Penyakit terkesiana malah tambah meriang, tambah mati malah tidak. Bahaya. Dilomboni tok. Malah ikhwa ima. Jadi kalau orang sufi itu semangat untuk menyembunyikan ngamal baiknya, ngamal solehnya. Kekuatan carane karomahnya disembunyikan, tidak sembarangan. Min amalim as-solihah. Wasifati lan pira-pira sifate sufiyah. Wasifati lan pira-pira sifate sufiyah. Wasifati lan pira-pira sifate sufiyah. Malik bin Dinar itu salah satu walinya Allah. Di Baghdad. Ketika zaman kekeringan, seluruh negeri itu berkumpul untuk sholat istisqa, untuk meminta hujan. Hari pertama orang dina hujan misal. Hari kedua enggak, hari ketiga enggak. Waduh ya. Bahaya ya. Saya wali jadi terkenal aja, waduh cara mandi gitu kan. Akhirnya Malik bin Dinar tidak merasa seperti itu ya. Tetap beliau itu pasrah maring Gusti Allah. Akhirnya saya tak akan menyendiri lah. Sudah berapa hari meminta hujan kok enggak dikasih hujan. Akhirnya beliaunya menyendiri di satu gua. Ketika masuk satu gua menyelinap, tidak serang beberapa lama itu ada seorang budak hitam. Dengan caranya kayak wong ireng, orang kok klambi, orang kok celana panjang tok gitu. Dia masuk ke gua itu, tapi tidak tahu di situ ada Malik bin Dinar. Moro-moro jagong, mbuh salat buku napa, intine ndonga bareng misal Gusti paringi hujan seniki. Tidak hitungan detik ya, caranya moro langsung bersutan saking gedene. Barang udan budak ini langsung melayu. Kaget nih anu sinten?
Malik bin Dinar, waduh kalah set ke. Akhirnya diikuti terus sampai ke Malik diikuti. Dari jauh diikuti. Ternyata masuk ke salah satu orang kaya. Akhirnya Malik bin Dinar pun masuk ke sana. Jenenge kan Malik bin Dinar. Malik niku jenenge, bin Dinar niku manane duit. Jadi Malik bin Dinar wong saking sugih. Wong saking sugih. Tapi wali. Akhirnya ketika masuk ke sana, dia berkata kepada sang majikan, saya mau beli budakmu. Mau beli. Oh ya boleh silakan dengan harga tertinggi. Oh senang banget nih. Ditok-tokna niku budak-budaknya. Bukan ini, bukan sampai berapa budak, bukan yang itu. Itu sudah habis nih. Saya sudah tidak mempunyai budak lagi. Pasti masih ada. Akhirnya ingat, oh iya, onten setunggal. Wong lanang, wireng jedeng, malesane pol, turuan madange akeh. Waduh. Turuan madange akeh, ngentutan wis elek lah sifate malesane pol. Wong jenengan digawa ya nganah terserah niku. Kula pola kebenaran ana sing gawa budak niku, sebel kula ndeleng niku. Buat aja kula tumbas, maka akan saya beli sama seperti budak-budak yang lain. Oh begitu, tambah senang nih majikane. Wong diwehna be gelem menawa dibayar tinggi juga diwehna. Temenan. Si budak wis kerasa sih. Nyapo iki Latin. Kerasa nih temenan digawa pulang oleh Malik bin Dinar, masuk ke rumah, terus budak nih dikasih kamar tersendiri. Ketika ditanya, saya disuruh apa? Saya tidak suruh apa-apa jenengan. Sing penting jenengan nang kamar niki ngibadah ngono terserah. Waduh temenan kewenangan, kewaliannya kewenangan. Akhirnya pada malam pertama si budak tersebut munajat marang Gusti, kula pun kewenangan, sudah dikasih jenengan. Kula nyuwun dipundhut seniki. Ini diintip taring Malik bin Dinar. Akhirnya oleh Allah dicabut nyawanya. Jadi memang banyak ini para wali itu tidak mau menampakkan ngamal soleh. Nek jenengan orang nampakkan ngamal soleh, bang males. Orang sembahyang, bukan karena wali. Dituruh baik wali gundul. Wali opo? Ora gelem. Itulah orang-orang yang selalu mastur, kepengen selalu ditutupi kewaliannya. As-solihati wa sifatihim, sifat sufiyah atau ibati kang bagus, al-hasanati ya kang bagus, thayyibah mana juga bilang bersih ya. Al-hasanati kang bagus. Wakit mani ahwalihim lan ngumpetaken piro-piro tingkai sufiyah. Lan ngumpetaken piro-piro tingkai sufiyah. Al-fadilati kang utama, asyarifati kang mulya. Memang sifat-sifat baiknya itu diumpetaken, men ora wong pada ngerti malah. Sekarang orang kan enggak, malah bikin kepalsuan, hanya membeli pakaian dengan tingkah laku nopo, hanya bisa bicara sedikit biar orang menganggap dirinya seorang wali, dirinya seorang ulama wali. Padahal dia serigala hanya untuk mengeruk harta benda, hanya untuk nopo disanjung, dipuji dan sebagainya. Al-simatu, al-simah, al-simah, as-samah, al-simah. Al-simatu te tetenger, atribut al-simatun. Ar-rabi'atu kang nomor 4 iku asidku temen. Tanda-tandane tetenger atributnya. Atribut itu kan beri tanda. Oh, ki atributnya kok bendera hijau. Oh, ki bendera abang atribut. Iku asidku temen. Kemudian yang keempat, yang ketiga tadi ikhlas, yang keempat sidik. Wong-wong ahli sufi niku sidik. Wa wa ta asidku iku istima'u jami kuwati dzahir. Dadi kumpule sekabehane kekuatan. Istima'u jami kuwati dzahiri dadi kumpule sekabehane kekuatan dzahir wal batin dan batin. Jadi ciri-cirine ahli sufi yang keempat adalah benar-benar kalau berusaha sesuatu dengan pol-polan. Nek sinau ya pol-polan. Nek deres ya pol-polan. Nek moco ya apa jenenge.
Jadi orang gelayah-gelayah. Nek belajar sesuatu ya temenan. Jami kuat itu ilmu jenis sidik. Orang yang sungguh-sungguh betul. Ngalal amri ngatasi perkara. Ngalal amri ngatasi perkara. Wadhalika te mengkono-mengkono. Kayak biasa nek wong niku nek semangat niku nang awalan tok. Jadi semangatnya niku anget-anget tai ayam. Nek tai ayam niku sianget ya semangat, tapi nek wis ora anget ya ora semangat ngletak. Ini istilah hangat-hangat tai ayam. Pertama kalau yo semangat. Sedina rong dina glebesi amri. Wadhalika te mengkono-mengkono istima'u jami kuwati dhahir. Kalau mau mengerjakan sesuatu dengan penuh kekuatan dohiriyah dan batiniyah, yak tadi natarapi apa dalik al irkona ing ngukuhaken bibatil wus'ain ay bibatil was'ain kelawan nyerahaken kemampuan ay wus'ain nyerahaken kemampuan wasuhu til minnati lan ningali anugerah wasutil minnati lan ningali anugerah lirrahmani maring Allah kang persifatan ar-Rahman. Binafyil uzbi kelawan ngilangi gumun awake. Dadi nek gandengane wong sidik niku gumun karo awake. Nek nyong ibadah jan sembayangku masih kuat banget. Nyonak sinau jam 5 jam 10 jam. Ini kan sidik karena memang benar-benar ingin menguasai, ingin mengetahui. Ketika mengetahui berarti memang sungguh-sungguh. Nah, penyakitnya biasanya ujub. Karena memang kebanyakan orang nikuran duweni sifat kuat dalam apa jenenge, dalam ngamal perbuatan ya. Dohiriyah atau batiniyah, akhirnya banyak orang yang tidak semangat seperti orang tersebut. Maka akhirnya muncul timbul penyakit ujub. Nek nyong terus meneh, nek nyong anus meneh, nek nyong berbuat baik meneh, nek nyong ngamal sedekah puluhan juta. Liane 1.000 be males. Karena kekuatan itunya akhirnya kadang timbul ujub. Nah, makanya ketika orang yang sidik menurut ahli sufi, ketika sidik dia menghilangkan sifat gandengan yang jelek yaitu sifat ujub. Karena biasanya penyakitnya itu seperti itu. Orang yang sudah pintar, orang yang sudah ini ujub, rasanya itu paling ngalim dewek, rasanya paling pintar dewek, paling bener dewek. Akhirnya ngegungakan maring awake dewek. Fakama annal mukhliso. Lagi-lagi obatnya adalah ikhlas. Fakama annal mukhliso mongko kaya-kaya. Teman setule kaya uliye teman setune wong kang ikhlas. Iku laria ora noria iku majud lau kete mukhlis. Fasidku mongko utawi sidik iku la ujba ora no ujub iku mujub. Dadi nek wong ora kepengin riak kudu ikhlas, nek ora kepengin pamer amal perbuatan ikhlas, nek wong ora kepengin atine ujub, maka kudu duweni sifat sidik. Teman. Qala sallallahu ta'ala kusallallahu ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shadiqin ya ayyuhalladzina hayalingalimu akeh amanu kang padha iman sapa ladina itaku padha wedya sapa sira kabeh itaku padha wedya sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah wa kunu lan ana sapa sira kabeh wa kunu lan ana sapa sira kabeh iku ma'as shadiqina satene pira-pira wong kang sidik-sidik kabeh. Sidik niku teman, yakin serasa goyah sidik. Sing paling angel kadung sidik tapi sing ditemenin niku salah. Percaya surga iya. Konek bunuh diri mlebu surga. Ya sidik. Ardi wong ngomongnya sapa bae ora goyah, akhirnya dia bunuh diri. Keyakinan yang salah itu bahaya teman-teman. Makanya mencari guru sembarangan berbahaya sekali. Makanya sahabat Abu Bakar dijuluki as-Siddiq
Ketika Kanjeng Nabi menceritakan peristiwa Isra Mi'raj dengan segala tidak mungkinnya, koyo-koyo ora mungkin waktu. Perjalanan malam dari Mekah menuju Palestina semalam. Bar kayak gue dari mengaring langit ketujuh sampai ke Sidratul Muntah, balik maning tekan Mekah maning. Lah wong ya langsung melogika waktu itu tidak mungkin. Bahkan banyak orang-orang yang sudah tadinya sudah masuk Islam keluar lagi lah. Jadi kayak jadi nutut malah kayak teman nih. Loh, kendaraan waktu itu hanya pakai kuda paling cepat. Ya. Tapi ketika kabar ini sampai ke telinganya, didengar oleh sahabat Abu Bakar, jawabannya apa? Andaikan Nabi menceritakan lebih dari itu, lebih dari peristiwa Isra Mi'raj, maka dia pasti tetap akan percaya kepada Kanjeng Nabi Muhammad. Bahwa peristiwanya lebih dahsyat lagi dari Isra Mi'raj, saya tetap iman kalau Nabi. Makanya terus oleh Kanjeng Nabi dijuluki Asyiddiq. Siddiqin keyakinan kuat sekali. Atau batu tai taubat. Nah, surat Taubat ayat 119. Wa qala lahu subhanahu ta'ala hada yaumun yanfa'u shadiqina sidquhum. Hada yaumul qiyamah. Iku yaumun dino yanfa'u kan manfaati apa dino as-shadiqina ing pira-pira wong kang teman-teman kabeh. Yanfa'u kan manfaati as-shadiqina ing wong kang teman-teman kabeh. Apane sidquhum temene sodikin. Apa sidquhum temene sifat sidik sodikin. Nek naring akhirat sana orang-orang sidik akan digolongkan sendiri, tinggi sekali derajat. Berarti nek wong sidik ini dua iman sing ora goyah. Arep diterpa badai apapun ndak goyah. Anu cobaan yang datang dari dunia sendiri seperti harta benda dunia tidak goyah. Ataupun cobaan yang datangnya dari Allah seperti bencana, penyakit datang dari Allah tetap tidak goyah. Siddiqin. Qala landawu Al-Maidah ayat 119. Qala dawu subhanahu ta'ala. Innal muttaqina fi jannati wa nahar. Innal muttaqina temesne wong kang takwa kabeh. Iku fi jannatin ing dalam pira-pira kebonan. Fi jannatin dalam pira-pira kebonan. Kebon itu di surga. Wanahrin lan bungawan. Bayangkan surga itu banyak perkebunan, taman-taman yang indah dan air-air yang mengalir seperti bungawan, kolam renang dan sebagainya. Bimak ngadisikin ing dalam pelungguane teman. Bimak ngadisikin ing dalam pelungguane teman. Inda malikin ing dalam sanding ratu. Muktadirin kang kuwasa sapa malik. Muktadirin kang kuwasa sapa malik walau alabi muradi. Maksudnya surga itu tempatnya orang-orang yang mutakin. Orang yang takwa. Siapa mereka? Fi maknati sidqin. Itu orang yang benar-benar kuat keimanan. Itu akan ditempatkan oleh Allah. Ditempatkan di surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-Qamar ayat 5455. Wa qala lan dawu sapa Allah taala Gusti Allah taala wa basyir di tengah sangan apa jam kurang berapa ya apa tengah 10 ini sudah teman lambene telakan ini kesel oleh imame kesemangatan. Sing Bilal lebih senang. Wih. Bagus. Ini tambah semangat saya. Wa basir lan bebunga sapa sira. Wa basir, ya kula ngimbangi jebule serak. Wa basir lan bebunga sapa sira. Mugi-mugi amale pintampi dening Allah Subhanahu Allahumma amin. Wabasir lan bebungau sapa sira wabasir lan bebungau sapa sira alladzina ing wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina annalahum teman sedaya iku tetep kadu alladzina qadama sidkin ing
dingini atau dinginnya teman, sifat sidik. Mindarobihim ing dalem. Mindarobihim ing dalem, mindarobihim ing dalem, mindarobihim ing dalem ngarsane pangerane alladzina. Surat Yunus ayat 3, surat Yunus ayat 2. Surat Yunus ayat kalih wondilalah buber jadi jam 4 sudah ada acara, terus kemudian rapat sampai buka bersama, mantan error nih. Nah, ngenjing bar duhur ya. Nah, jam 12 sudah munggah sholatnya. Nanti kulon itu jam 1 kurang 10 pun sudah selesai. Karena jam 1 sudah tugas hari pacing selama Senin, Selasa. Kalau nggak salah hari Jumat namanya. Sampai hari Jumat, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Jadi ke Sempor, ke Tahanan, ke Puring, tiap jam 1. Jadi nanti sholat duhur nggak bisa makan kasih, jam 12 nanti sudah bisa. Karena jam 1 kurang 10 walaupun selesai. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallahu a'lam. Allahumma sholli kamilata wa salim salam